paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung yabida tayo anay. Kapitan Enteng. Maribanang! Maray! At, nay, si kamot gaya, marituyag. Umay kapadigwan, Maray. Amok ngamin nga awan si daan nyo kin ni Kapitan ka. Ay na, agyamanak, maray. Ay talaga nga awan si daon mikat. Ala, siya kunti mangipan ijay kusina yaw, Maray. Agyamanak, Ay, Maray, idisukon dito'y lamisaan nyo, Inayadak, tanapudot pa'y tidiguna. Linutok kat na ito'y tinula amanaw. Ay, sausa. Ado mananti ka nun ni Intay nga inapoy, gapu iti day nga impadigom. Ay, Maray, kukam sama data paryaw. Day ta nakasaang aparyo? Wen, data kaug-uging aparyaw. Wen. Nukukwak data. Ha? Ay, nabayagan ako kwami dayta, marituyan. Ginatang ko dayta ijay palingkay, Maray. Kaano ginatang mo? Idi na minsan. Katno idi pa'y lapanawan dagiti hapon kan Amerikano, kukwami daytan. Kaano ang napasamak? Idi nga rod panawan ti gubat. Ay namaray, ginatang ko dayta idi na minsan. Saan ang mabalin nga ipapilit mo ako, kwam? Ay, nasken nga alaak dayta aparyok, Maray. Takukwak dayta. Saan nga rod ang mabalin? Ay, alaak kaun. Hinala namutan. Sige. Padasam nga alaan tay pang-urkukan ka dati paryaw. Imay kalaang dito'y balay me nga agpadigaw? Ang bigbigang matanday taparyok may ako, kwam. Mala, aglisi ka dita pag naa. Ha? Jak aglisay. Ay, kayat mau ta mauging ang datarupam. Kayat mau, Paryok lang tinakiap-apaam? Ay, paryok lang kung kunam, Inteng. Ang nangina dayjay aparyok. Kahitid mulatan. Idarom mo pa'y laag. Ay, talaga nga idarom ko. Ay, unayan nagiti tao nga agbibigbig. Ang pasensya mo. Kasjay latan, pasensya aklatan. Anyang haron ngay. Ay, lumabas tula ang dito'y balay dayja ako marik, Bay amon ko nak. Nagado iji ile. Igatangan ka. Puray sa nga pulo no kayat mo. Maray, apay day tawid mo apariyok. Inalak ijay balay da maribanang. Ay, sapay ka uging mat nga road. Dinan samot ang mga ugasan dagiti alikaman da. Indad na kan ka? Kasano nga itad na kanya kat kukwak da itaw. Nabayagan ijay balay da. Imbag ata na panak nagpadigaw, iso ang nakita. Kasano, ana ibagam ako kwam day ta apariyok? Basta, mabigbig kaw. Adanagan mo dita? Basta, mabigbig kaw, dagiti gamit kaw. Apay anak ka-jacket ka, Chip. Malaminak gayam, Jipot. Kasla barbaro day ta jacket mo Isungarod nga insuot ka, o takabarbaraw. Naggatangam nga iti day ta. Inukay-ukay ka. Kwaraw! Itulod nakman ijay ilay. Ay, adan mo'y naman, Bakit mat? Uray basta da. Sige, aglugan ka na natuyang. Aguray ka man, kwaraw. Ni. Apay nga paprusam to'y jacket ko. Kasla nga min mabigbig ko ka. Anya mabigbig mau? Jacket na ito ni Badong ko Oy,
Excuse me, nanatuyang. Ginatang ko daytoy. Ay, Saus, nabayagan a birbirukak dito a jacket. Kwaraw, mala, ikatam. Ha? Abay ko mga ikatak. Kukuwak daytoy kunakmait. Aglaban tano, di mo ikatang. Ha? Chip, nagmustran amang boxing kan ka. Yeah! Nay, Chip, asla ko maratin. Anyang ikaramidak jipot. Sana ni Kapitan, adi mo labanan tibakot. Anya, ikatam wano saan? Ah? Katumlaangan, katitid mo kan kuana, Chip. Tapno awan gulo. Nyamatay. Ginatang ko daytoy. Bigbigan mo takukwam. Ala, ikatamon, taiyawat mo kanya. Wan man lang ngayon. Usuba ka. Ay, husto na po! Ay, sumardin ka nga agsagay. Apa yang kasi ni Nana to yang angkal. Ay, dapat namin na. Adakap-kabaw na iso apasensya mo. What? Naminsan ko lang ngayon usar tayo sakit. Minala na kitain. May baya mo. Tawag nga ron babain na. Wala, husto. Saan ka nga agsangit ko raw? May baya mo. Anya ngay Maray, nausar mo malaan tay pariyok nga inalam kan ni Maribanang. Marurutak. Taapay, Pagprito ako maiti fried chicken. Ang abot mal. anya? Ay, maray. Limabas dito yan, jay agat-gatang itibuti kan landaw. Nay, saan pa'y mat Maray? Ilako kun di paryok. Awan mo't sirbi na. No saan mo kumangamin abinigbig? Saan kumaan naabutan? Talaga kit di adaan na. Na, ni, Maray, day giant agat-gatang itibuti landaw ka. Ayabang man, maray. Aditoy! Adagi lakaw! Umaykad, baraw! Ito ginata ko aparyok mo. Ay na, agyaman ak inteng. Kunak no din akong igatangan iti pariyok. Ay, Jack, ba't itulok nga awan pagprituam? Ah? Adan sukat jay binigbig ni Marituyang apariyok na. Ay, nabaya mo, tandaan mo't laday dya aparyok. Win nga road, iso nga uray ko kuhanan. Una, di bunto mo't lang malinisan ang tiuging na. Gapo nga road iti kinadaan na kat narigatan ang maikat dya uging. Kat itatabaron ti paryok mo. Yung kakit agpriton iti naimas isidaan ta. Sige, intay. Mare, gumatangak man iti mantika. Ay na, nasaya tay may kamare. Adda istorya Na, anya ayaday ta. Kasla maragragsakan ka ba? Inla ko malaang ni Marituyang tay inlalanakan ka aparyaw. Apay ngay. Ay, sayang mat Kasanaw kat naabutan mo't kano ngamen. Aya, Imbagak ngamin kan kwa na. Ano agbibigbig iti saan namat ako kwa. Talaga ang alaka ang mapirdi, Mare. ay talaga Sana balay, taaddan baro aparyok ko. Inggatangan nak ni Inteng. Di mayat, nasukatan tay paryok mo adaan. Wen, Mare. Sika, agan-anad ka mat. Amangan no adan tonti gamit mo abigbigan naman. Unay katilamin aya. Sa anak ba't ang malamin? Ay, malaminak, kapitan. Iso nga insuot kun da ito'y baro a jacket kaw. Na, baro a jacket. Kasla jacket ba't di kwarog day? Kukwak da ito'y kapitan. Ano mo ti abot-abot iti likod na? Ha? Ore kita, Ha? Ay, wan. Ay. Apay ngay. kababay no agus usar ka iti abot-abot a jacket maray. Na, apay ngay an abot-abutan. Si Carmen. Amukaw. Ado nga min ti marabutit ije balay.
Ay, sus, kinit-kit dan to'y jacket ko. Day tangamin ta mahilig ka nga agbigbig iti di mo kukwa. Jak kayatin nga usaran da ito. Ibaleng ko lang, kababain. Nay, apay at ang tangadam day ta imbilag ko abadok maray. Naglaba ka gayam, Maray. Katuan, Linaba am gayam, uray da ito'y paldak as sabong-sabungan. naa! Ayan matipaldam dita. Daytoy nalabaga na kasalapay dito'y igay. Daytoy man. Na! Pambarak ko maa mga lay tipaldam. Ay, ala akon, Mari, ah. Ay! Sana mabalin ah! Ay. Kukwak dayta! Ay, una yung tamakadanon pa'y dito'y daytoy paldak. Saan mo kukwa dayta? Ay, ayan, Jisong. Ay! Di ka aramid marituyang. Ay, sukit akon. Ay, aguray ka man tarumwarak dito'y tersenak. Ay, na. Ay, hop! Ay, nasukit kon. Ay, itaray kon. Di mo itaray dayta! Ay! Kama! Ay na! Nagpartakan ngay madayaw! Ay, diyak makamatan ay na! Kukwa naman langan! No umay manan ni Nana Tuyang agpaitulod ija ili, Chip. Ilugan mo ka di. Sanay. Si kalangan ti mangilugan kan kuana. Jakmat kayat amangan no bigbigan na pay daytoy tricycle ko. Jay tangarod kahit. Mabuti nga nga mga no pati kararwak kat bigbigan na ako kuana. Isuday ta sumungad, Chip. Ha? Ay, umadayutan. Ay, umay ko la ipasikat daytoy kabarbaro a paldak. Saan kami nga interesado? Ay, pumanaw tan jeep out. Dan, Chip. Na, apay ngay apumanaw kayaw. At bibigbig kamat nga main. Ay, saan subli kayaw? Di mi kayat. Na, Darasam jeep out. Dan. Pimanaw dan. Asino nga'y ti pangipasikatak dito'y paldak. Sapay bagbagay ko ta sabong-sabungan. Kaya't kukumapay nga ro ti sumala iti pearly shell. Ang jakmat mabalin nga umasidag kin ni Kumarik Abana. Ta sigurado akagurguranak dayjay. Uray ni Marikuanang kagurguranak meten. Ay, talaga nga awan ba inday jay ako marikwanang. Kumarim laeng Ay, awan kumarik nga agbibigbeg. Ay, kat no sinukit na tay paldak, itinangi sa lapayak. Na, Hulhulugak pa'y dayjay iti Bombay. anya, kaya't mo asawan, saan mo pa'y anabayadan? Karugrugik Na. pa'y latinin nagan. Ay, sayang ano kasta. Nagsakit tinakam kumaray. Iswadyak latta kaya takasarita dayjay at tuyang. Ay, uray syakmet. Jakmet mapakawan gapo iti naramid na kanyak. Umay ka manin agreklamaw. Apay, basta umayak dito'y barangay hall, umayak agreklama. Isumat. So ti paglaingam. Ay na, umayak agpabalakad, kapitan. Anya ti problema. Problema nga ro dagiti dua ako kumarik, tadidak meten panpansinon. Asino adwa? Ni Marikuanang kan Maribanang. Kasanumot nga men. Kit agbibigbig ka iti di mo gamit. Bigbigim amin agamit da. Iswagurain da ka da. Kaya't kung arod nga agsubli ko matisigod alinangan may. Denggam. Kasto ti arami di mo. Sigay, kapitan, tagdengdeng nga. Agparti ka iti manok. Ah? Tinalok maga. Kan kadwam ti diguna. Kalpasan na. Padigwam ni Marikuanang. Mhm. Isa runumot na padigwan ni Banang. Naawatan. Wan, kapitan. Ano ti ipadigom ka ni Banang. Ta siyempre, nadaak ang makisida. Kadwam ti diguna Kape, kapitan. Kit no da makita mesili iti igit. Kit mga lakamutin at ay pasurot mo. Ha? Daytan ti balakad mao, kapitan. Kain saan ka ngamin nga agbibigbig iti di mo gamit. Madiday ta, biribad. Ay, unay kan ay
istorya na natoyang. Ikatem ngamin ti madi nga uganim, tapno ag sublit tinapintas alinangan nyo kadagiti kukumaren. Ala sige! Diton tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto aggupas sa padas ti kakaysuna. Dawanin nun labida tayo, anay! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.